Тохкахь дийца хилла тхуна дай. Цхьа Делан неӀалт хилла. Цхьа Янгулбаевгара Делан неӀалт цунна хилларг. Нохчийн мохк-ненан а яцара уьш, дац, цхьа семья ю-кх, цхьа боьха, цхьа вовшийн ойхьаза йолуш цхьа боьха семья ю-кх. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, мел аьлла дашах, мел а де цара ара церан багахь, ара мел а Ӏанах жоп доьхур долуш ма ду, валлахьи, биллахьи. Аша аьллачун, шу буьйсанна шаьш дӀадийшинчу хенахь дац, гӀенахь дац, гуш Ӏадийзар долуш ду шуна, шу дац хетий, аша оха дуьтур ду боху, аьттехьа бакъ дац шуна, аша тхан устазана аьлларг. Ойла е шуна дуьйцуш дерг. Шу Дала хӀаллакьяраш, Дала шуна неӀалт хиларш, Дала тхан карахь шуьца са хьадаларг дай. Дала ма шу долу меттигаш дехар а йо, шу мича девлча довлуьйтур долуш дац шуна хӀинца. Аша цхьа хӀума аьлчий, тхайна аьлчий, кхин аьлчий, Ӏад йина шуна хӀинцачул тӀаьхьа. Шу валлахьи, биллахьи, таллахьи, цхьаъ дийна шу ю, шу да, шу ворхӀе да, шу къотӀалгӀа йина йолу шу да, шу нохчий я яц шу. Нохчий елахьара, нохчий сий тӀе хийцаш, ойла е сий тӀе хийцаш дац. Ахь дуьйцуш долу дуй, тхан устаз вуй, тхан устазана ахь дийцина долу хӀумаш. Дала хӀаллак хьо яра, хьо йийна, хьан корта хьа а баьккхина, хьан мотт хьа а баьккхина дац цхьана, хьо ирхъулар догӀу хьо. Солат хьо ма дара догӀу. Дала хӀаллак дойла хьо. Амин. Янгулбаевгара, боьха семья ю-кх, Делан оьгӀазвахана ца ло. Иштта бехк уьш лур бац, нохчий бу ала церан агӀо бац, бусалба бу ала а догӀу. Аьххара шайн и боьхалла, аьххара ойла еш тӀехь, дешна нахана тӀехь догӀу. Боьхо йийца белларг догӀу. Дала хӀаллакбинчул а Делан оьгӀазвахана ца ло, и некъ цара болийна бац, уьш Делан оьгӀазвахана нах бу. Дала царах Ӏалашдойла вай, Дала царах лардойла вай. Дала мукъалахь, церан боьхо, цара вай ойла еш дӀадийцинарг, вай нохчийн къоманна тӀедаийтина долу иза. Халонна догӀу, тахана вайн новкъа даийтар, и вай ловш дац, вай и ловр долуш дац, царна и вай дуьтур долуш дац. Дала хӀаллак уьш бойла. Амин. Дала хӀаллак уьш бойла, Дала вай карах уьш хӀаллакбар царна тӀаьхьа лойла, Дала хӀаллак бойла уьш догӀу. Царна боьхий долуш адамаш хӀокху махкахь дац. Амин. Иза догӀу вай вежарша ма аллара, и Янгулбаевгара боху, и семья ю вайн массарна хаьа иза догӀу. Уьш в первую очередь догӀу Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий, бусалба догӀу, массо а къоман мостагӀий бу уьш, хӀунда аьлча тахана догӀу вай эвлаяаший, вай безачу наха сий тӀе кхетам белла уьш догӀу дац. Вай уьш догӀу. Дала мукъалахь, хӀокху дуьненан яа маьӀӀехь, миччахь хилча а, церан къамелан жоп хоттур ду. Дала мукъалахь догӀу. Вай ден буьйсий доцуш, цул хьалхара болх кхин цхьа а боцуш догӀу. Царна тӀехь болх бен бу, Дала мукъалахь, церан коьртош кхийсина дӀа а йогӀуьйтур ю. Да. ХӀунда аьлча уьш в первую очередь догӀу Делан неӀалт хилла хӀумаш ю. Вай Делан неӀалт хилла царна боху, Делан неӀалт хилла царна. Дала юьхьӀаьржа хӀиттийна уьш, уже шайн бехалла тӀехула яьккхина. Дала юьхьӀаьржа ву, Дала мукъалахь, вай каро билгал а йоккхур ю царна, Дала мукъалахь. Тахана и санна йолу хӀумаш. Нохчий бу аьлла догӀу, бакъ дерг хӀума деза догӀу. Церан происхождение мичара ю хьажа веза, уьш нохчий 100% яц, уьш цхьацца вовшах кхетта догӀу. Вовшийн юкъахь оьхьаза йолуш, вовшийн юкъахь оьхьаза йолуш. Цхьана а къоман юкъахь семья вовшийн юкъахь оьхьаза хуьлуш яц догӀу. Шайна юкъахь оьхьаза йолуш догӀу. Цхьа а дин доцуш, цхьа а догӀу, религия доцуш, боьха хӀумаш ю уьш догӀу. Вай юха боху царна, Делан неӀалт хилла царна. Дала мукъалахь, цара каждый аьлла долу дош вай цаьрга жоп хоттур ду, Дала мукъалахь догӀу. Цаьрга а хоттур ду, цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш болчаьрга а хоттур ду догӀу. И Делан неӀалт хилла царна. Дала тӀаьхье беркате войла. Ахмат сила, Аллаху акбар. Тахана хьо вай вежарша аьллачунна тӀетоьхна цхьа хӀума эр дара, шу Янгулбаевгара. Шу нах дац, шу борша дац, шу борша хетарш нах бац, шуна и Делан неӀалт хилла. Амин. И нагахь санна, шу вай тӀекхочуш долуш, вай дийна долуш, шу гахь, шу дийна дитахь, тхуна Делан неӀалт хилла, тхуна тӀаьхьа боху, тхан доьзалшна Делан неӀалт хилла. Вайна чохь са мел ду, вай дӀадевза, вай тӀаьхьено шу жоп ца хаттахь, тхан ши капек мах бац, Делан неӀалт хилла шу. Амин. Дала хӀаллак. Тохкахь дийца хилла тхуна дай. Цхьа Делан неӀалт хилла. Цхьа Янгулбаевгара Делан неӀалт цунна хилларг. Нохчийн мохь-нана яздар йиш дац, цхьа семья ю-кх, цхьа боьха, цхьа вовший ойхьаз йолуш, цхьа боьха семья ю-кх. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, мел аьлла дашах, мел а де цара ара церан багахь, ара мел а Ӏанах жоп доьхур долуш ма ду, валлахьи, биллахьи. Аша аьллачун, шу буьйсанна шаьш дӀадийшинчу хенахь дац, гӀенахь дац, гуш Ӏадийзар долуш ду шуна, шу дац хетий, аша оха дуьтур ду боху, аьттехьа бакъ дац шу, аша тхан устазана аьлларг. Ойла е шуна дуьйцуш дерг. Шу Дала хӀаллакьяраш, Дала шуна неӀалт хиларш, Дала тхан карахь шуьца са хьадаларг дай. Дала вон шу долу меттигаш дехар а йоху, шу мича девлча довлуьйтур долуш дац шуна хӀинца. Аша цхьа хӀума аьлчий, тхайна аьлчий, кхин аьлчий, Ӏад йина шуна хӀинцачул тӀаьхьа. Шу валлахьи, биллахьи, таллахьи, цхьаъ дийна шу ю, шу да, шу ворхӀе да, шу къотӀалгӀа йина йолу шу да, шу нохчий яц шу. Нохчий елахьара, нохчий сий тӀе хийцаш, ойла е сий тӀе хийцаш дац. Ахь дуьйцуш долу дуй, тхан устаз вуй, тхан устазана ахь дийцина долу хӀумаш. Дала хӀаллак хьо яра, хьо йийна, хьан корта хьа а баьккхина, хьан мотт хьа а баьккхина дац цхьана, хьо ирхъулар догӀун хьо. Солат хьо ма дара догӀу. Дала хӀаллак дойла хьо. Амин. И хьан ЯнгулбаевгӀари, хьан боьха семья ю-кх догӀун, Делан оьгӀазвахана ца ло. Иштта бехк уьш лур бац, нохчий бу алам церан агӀо бац, бусулба бу ала догӀун. Аьххара шайн и боьхалла, аьххара ойла еш тӀехь, дешна нахана тӀехь догӀун. БоьгӀо йийца бер белларг догӀун. Дала хӀаллакбинчул а Делан оьгӀазвахана цу нахана, и некъ цара болийна бац, уьш Делан оьгӀазвахана нах бу. Дала царах Ӏалашдойла вай, Дала царах лардойла вай. Дала мукъ лахь, церан боьхо, цара вай ойла еш дӀадийцинарг, вай нохчийн къоманна тӀедаийтина долу иза. Халонна догӀун тахана вайн новкъа даийтар, и вай ловш дац, вай и ловр долуш дац, царна и вай дуьтур долуш дац. Дала хӀаллак уьш бойла. Амин. Дала хӀаллак уьш бойла, Дала вай карах уьш хӀаллакбар царна тӀаьхьа лойла, Дала хӀаллак бойла уьш догӀун. Царна боьхий долуш адамаш хӀокху махкахь дац. Амин. Амин. Иза догӀун вай вежарш ма-аллара, и ЯнгулбаевгӀар бохуш, и семья ю вайн массарна хаьа и догӀун. Иша, в первую очередь, догӀун, Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий, бусулба догӀун, массо а къоман мостагӀий бу уьш, хӀунда аьлча тахана догӀун вай ойла еш, вай безачу наха сий тӀе хеталуш делла уьш догӀун дац. Вай иштта догӀун, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьненан яа маьӀӀехь, миччахь хилча, церан къамелан жоп хоттур ду, Дала мукъ лахь догӀун. Вай ден буьйсий доцуш, цул хьалхара болх кхин цхьа а боцуш догӀун, царна тӀехь болх бер бу, Дала мукъ лахь, церан коьрталуш кхин санна дӀа а йогӀуьйтур ю. Да. ХӀунда аьлча, уьш в первую очередь догӀун, Делан неӀалт хилла.